Yoel, yitso 1, klɛŋklɛŋ kuku. Naa shɛɛ ni Yehowa kɛha Yoel, Penuel binuu lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi naagbee. Maŋbii lɛ ye ŋmɔshinii ni afite he ŋkɔmɔ. Nyɛ mɛi ni nyɛdara, nyɛboa toi. Nyɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ, nyɛfea toi. Nɔ ni eba nɛɛ, ani eko eba dã yɛ nyɛyinɔ, loo yɛ nyɛtsɛmɛi ayinɔ tete? Nyɛgbaa nyɛbii, koni nyɛbii lɛ agba amɛbii, ni amɛbii lɛ hu agba yinɔ ni baa yɛ amɛsɛɛ lɛ. Baalabii baha wɔŋmɔshinii, nɔ ni kuu kome shwɛ lɛ, kuu ni nyiɛ sɛɛ baye. Nyɛ gaalei, nyɛhiɛ atsa ni nyɛfoa. Nyɛ wainnulɔi, nyɛwoa lele, ejaakɛ nyɛwain dɔkɔdɔkɔ lɛ eje nyɛdaaŋ. Baalabii ta mu ebatua wɔshikpɔŋ lɛ. Amɛhe wa, ni anyɛɛɛ amɛ akane. Amɛnyanyɔji anaa ba tamɔ jata nyanyɔji. Amɛkpata wɔwain tsei lɛ ahiɛ, amɛkpe wɔgbami tsei lɛ ahe, amɛkpɔlɔ tsei lɛ ahe totoi lɛ kɛyashi niji lɛ ahe yɛ sakoo. Wɔyara tamɔ oblayoo ni foɔ eblayei awu, niyenii afɔle kɛ dãa sɛɛ efo yɛ Yehowa we lɛ. Osɔfoi ni ji Yehowa sɔɔlɔi lɛ miiye ŋkɔmɔ, ejaakɛ afɔlei bɛ ha Yehowa. Akpata ŋmɔji lɛ ahiɛ, shikpɔŋ lɛ miiye ŋkɔmɔ, ejaakɛ akpata ŋmaa lɛ hiɛ. Wain yibii lɛ egbi, mu tsei lɛ eŋala. Nyɛ okwaafoi, nyɛyea ŋkɔmɔ. Nyɛ wain trom kwɛlɔi, nyɛwoa yara yɛ ŋmaa kɛ akoko hewɔ, ejaakɛ ŋmɔshinii lɛ hiɛ ekpata. Wain tsei lɛ eŋala, ni agbami tsei lɛ egboi. Akutu tsei kɛ tɛŋ kɛ atia tsei, yeli tsei fɛɛ egbigbii. Nyamɔ eta yɛ gbɔmɛi ateŋ. Osɔfoi, nyɛbua kpekpe, ni nyɛwoa yara. Nyɛ afɔleshaa latɛ lɛ he sɔɔlɔi, nyɛwoa lele. Nyɛbotea sɔlemɔ we lɛ, ni nyɛyea ŋkɔmɔ nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ. Nyɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ sɔɔlɔi, ejaakɛ niyenii afɔle kɛ dãa afɔle ni akɛyaa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ atsi naa. Nyɛfãa koni ahi ŋmaa krɔŋkrɔŋ, nyɛtsɛa kpee hu. Nyɛbuaa onukpai lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ anaa kɛyaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ, ni nyɛbolɔa nyɛtsɛa lɛ. Yehowa gbi lɛ eshɛ shi eta. Gbi ni Ofe lɛ kɛ hiɛkpatamɔ baa lɛ, nakai gbi lɛ baafee gbeyei. Bɛ wɔhiŋmɛi kã nɔ nɛkɛ nɔŋŋ ni akpataa wɔniyenii hiɛ, ni nyamɔ kɛ mlifilimɔ hu sɛɛ efo yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ. Dumɔ wui lɛ egboi yɛ su kukulii lɛ ashishi. Aboŋoi lɛ kamɔ efolo. Ŋmaatoohei lɛ ekumɔ, ejaakɛ ŋmaa lɛ eŋala. Kwɛ bɔ ni tsinakui lɛ kɛmɔɔ kɛ nɔnaa, ejaakɛ amɛbɛ jwɛifɔ, ni tookui lɛ hu miina nɔ. Bo Yehowa mibolɔɔ mitsɛɔ nɛɛ, ejaakɛ la ekpata ŋa nɔ jwɛifɔ lɛ hiɛ, ni lalilɛi esha ŋa lɛ nɔ tsei lɛ fɛɛ. Ŋa kooloi tete miibolɔ miitsɛ bo, ejaakɛ fai lɛ egbi, ni la ekpata ŋa nɔ jwɛifɔ lɛ hiɛ. Haleluya. Yoel, yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 11. Baalabii kɛ Yehowa gbi lɛ he kɔkɔbɔɔ. Nyɛkpaa tɛtrɛmantɛrɛ yɛ Zion, nyɛbɔɔ oshe yɛ migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ ahe akpokpo, ejaakɛ Yehowa gbi lɛ miiba, eshɛ shi eta. Duŋ kɛ jeŋ tutuu feemɔ gbi ni, atatu kɛ oblɔtu kpii gbi ni. Baalabii ta mu miiba tamɔ duŋ gbɛɔ shwãa gɔji anɔ lɛ. Nɔ ko ni tamɔ enɛ bako dã, ni asaŋ esɛɛ lɛ eko baŋ dɔŋŋ kɛyaatee yinɔi ayinɔ. Baalabii lɛ yeɔ tsei lɛ tamɔ la yeɔ nii. Amɛhiɛgbɛ lɛ, shikpɔŋ lɛ tamɔ Eden trom, shi amɛsɛɛgbɛ lɛ etamɔ ŋa kpataa. Nɔ ko nɔ ko ejeee amɛdɛŋ. Amɛsu tamɔ okpɔŋɔi, amɛshaa foi tamɔ ta okpɔŋɔi. Kɛji amɛmiitumɔ yɛ gɔji lɛ anɔ lɛ, egbɛɔ tamɔ shwiili. Egbɛɔ tamɔ lalilɛi ni miishã gbetseli fɛlɛɔ. Amɛtamɔ ta kpeteŋkple ni eto kɛbaagba ta. Kɛ amɛmiiba lɛ, maji ahe kpokpoɔ, ni hiɛiaŋ fɛɛ shaleɔ. Amɛtsɛ̃ɔ kɛbaa tamɔ kãkãlɔi, amɛkwɔɔ gbogboi tamɔ tabilɔi. Mɔ fɛɛ mɔ nyiɛɔ egbɛ nɔ, amɛtsakeee amɛgbɛ, koni eeeba akɛ mɔ ko aaayaje mɔ ko gbɛ nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ nyiɛ egbɛ nɔ. Amɛgbaa shi kutuu kɛtsɔɔ tawuu afabaŋi amli, ni nɔ ko nɔ ko etsiii amɛgbɛ. Amɛyatuaa maŋ, amɛjoɔ foi yɛ gbogboi anɔ, amɛkwɔɔ kɛboteɔ shĩai amli, ni amɛtsɔɔ samfɛji amli tamɔ julɔi. Kɛji amɛmiiba lɛ, shikpɔŋ hosoɔ, ni ŋwɛi kpokpoɔ bliblibli. Hulu kɛ nyɔɔŋtsere woɔ duŋ, ni ŋulamii fɔ̃ɔ kpɛmɔ. Yehowa woɔ egbee ni efãa eta lɛ. Esra lɛ da naakpa, ni mɛi ni yeɔ efamɔi lɛ anɔ lɛ anyɛɛɛ amɛ akane. Yehowa gbi lɛ ebaafee gbeyei, namɔ po aaanyɛ naa adamɔ? Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi 17. Atsɛ mɛi koni amɛtsake amɛtsui. Shi amrɔ nɛɛ po Yehowa kɛɛ, nyɛshwaa nyɛhe anɔkwale mli, ni nyɛkpalea kɛbaa miŋɔɔ kɛ ŋmaahilɛ kɛ yaafo kɛ ŋkɔmɔyeli. Nyɛtserea nyɛtsui shi jeee nyɛtadei, nyɛkpalea kɛbaa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, ejaakɛ durolɔ kɛ mlitsɔlɔ ji lɛ. Emli fuuu mra, ni eyeɔ eshiwoo nɔ, ni emɔbɔnalɛ fa, ni eshwaa ehe yɛ nɔ fɔŋ hewɔ. Ekolɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaatsake ejwɛŋmɔ, ni eeejɔɔ nyɛŋmɔshi nii, ni nyɛkɛ niyenii afɔle kɛ daa afɔle aaabahã Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛkpãa tɛtrɛmantɛ yɛ Zion, nyɛfãa akɛ ahi ŋmaa krɔŋkrɔŋ, ni nyɛtsɛa kpee ni mli wa. Nyɛbuaa maŋ lɛ naa, nyɛsaa amɛ nyɛhãa kpee krɔŋkrɔŋ. Nyɛbuaa gbekɛbii kɛ mɛi ni yeɔ fufɔ lɛ anaa. Ayɛmforo wu tete aje kpo yɛ esɛɛ tsuŋ, ni ayɛmforo yoo hu aje kpo yɛ epiaŋ. Osɔfoi ni ji Yehowa sɔɔlɔi lɛ afo, ni amɛsɔle yɛ koi lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ teŋ amɛkɛɛ: Yehowa, naa bo diɛŋtsɛ omaŋ lɛ mɔbɔ. Kaahã maji krokomɛi miiye wɔhe fɛo amɛkɛɛ: Nɛgbɛ nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ? Kɛjɛ kuku ni ji 18 kɛyashi 27. Nyɔŋmɔ hã shikpɔŋ lɛ ba nii ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa ye shikpɔŋ lɛ he awuŋa, ni ena emaŋ lɛ mɔbɔ. Ehere amɛnɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ: Agbɛnɛ mibaahã nyɛ abele kɛ wain kɛ mu, koni nyɛye nyɛtɔrɔ. Maji krokomɛi ebɔŋ nyɛ ahora dɔŋŋ. Nɔ ni jɛ kooyigbɛ ba lɛ, majie yɛ nyɛhe kɛaatee shɔŋŋ, ni mashwie lɛ kɛaatee shikpɔŋ gbiŋ ni etsɔ amaŋfɔ lɛ nɔ. Eta ni yɔɔ hiɛgbɛ lɛ mashwie amɛ mawo ŋoo ŋshɔ lɛ mli, ni amɛta ni yɔɔ sɛɛgbɛ lɛ matsi amɛ mawo Mediterenia ŋshɔ lɛ mli. Amɛgbohii lɛ ahe sa kɛ fɔ̃ aaate shi. Makpata amɛhiɛ yɛ nibii fɛɛ ni amɛfee nyɛ lɛ hewɔ. Shikpɔŋ, kaashe gbeyei, omii ashɛ ohe ni onya, ejaakɛ Yehowa etsu nii wuji. Nyɛ ŋaŋ kooloi, nyɛkashea gbeyei, ejaakɛ niyelihe lɛ jwɛifɔ lɛ miifrɔke, ni tsei miiwo amɛyibii, agbami kɛ wain tso hu ewo pii. Nyɛ Zion bii, nyɛmli afilia nyɛ yɛ nɔ ni nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ efee ehã nyɛ lɛ hewɔ. Ehã nu enɛ ehã nyɛ bɔ ni sa. Ehã Gbo kɛ Agbiɛnaa enɛ ehã nyɛ tamɔ efeɔ daa lɛ. Ŋmaagbemɔhei lɛ aaayimɔ obɔbɔ kɛ ŋmaa. Amɛhe bui lɛ aaateke nɔ kɛ wain kɛ mu. Nii ni baalabii kɛ otukpɛi kɛ gɔgɔmii lɛ eye yɛ afii ni amɛba lɛ mli lɛ, mato nyɛ najiaŋ. Mi, mihã baalabii ta babaoo lɛ ba batua nyɛ. Agbɛnɛ nyɛaana nii pii, nyɛaaye nyɛaatɔrɔ. Nyɛaajie Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi lɛ yi, ejaakɛ etsu naakpɛɛ nii eha nyɛ. Agbeŋ mimaŋ lɛ he guɔ dɔŋŋ, no lɛ Israelbii, nyɛaana nyɛle akɛ miyɛ nyɛteŋ. Nyɛaana nyɛle akɛ mi ji nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni misɛɛ lɛ mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Agbeŋ mimaŋ lɛ he guɔ kɔkɔɔkɔ dɔŋŋ. Kɛjɛ kuku ni ji 28 kɛyashi naagbee. Yehowa gbi lɛ. Enɛɛmɛi asɛɛ lɛ, mafɔse mimumɔ lɛ mashwie gbɔmɛi fɛɛ anɔ. Nyɛbihii kɛ nyɛbiyei lɛ aaagba, nyɛhiimeji lɛ aaala lamɔi, ni nyɛblahii lɛ aaana ninai. Nyɛtsuji hii tete kɛ nyɛtsuji yei hu, mafɔse mimumɔ lɛ mashwie amɛnɔ yɛ nakai be lɛ mli. Maha ana gbi lɛ he okadi yɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, la shishwiemɔ kɛ la kɛ lasu kpɔŋŋ. Hulu aaawo duŋ, ni nyɔɔŋtsere aaatsu faa tamɔ la, dani Yehowa gbi wulu ni yɔɔ gbeyei lɛ aaaba. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni aaasɔle atsɛ Yehowa gbɛi lɛ aaahere eyiwala. Ni tamɔ bɔ ni Yehowa ekɛɛ lɛ, mɛi komɛi ahe aaaje mli yɛ Zion gɔŋ, Yerusalem, mɛi ni mahala lɛ ayi aaana wala. Hallelujah. Yoel yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 15. Nyɔŋmɔ baakojo jeŋmaji lɛ. Yehowa kɛɛ, nakai be lɛ maha Yuda kɛ Yerusalem aku sɛɛ ashwere ekoŋŋ. Mabua maji lɛ fɛɛ anaa, ni mikɛ amɛ aaakpeleke shi kɛaatee kojomɔ jɔɔ lɛ mli. Makojo amɛ yɛ jɛi, yɛ nii fɛɛ ni amɛfee mimaŋ lɛ hewɔ. Amɛgbɛ mimaŋ Israel lɛ amɛshwã maji lɛ amli, ni amɛja Israel shikpɔŋ ni ji mishikpɔŋ lɛ. Amɛfɔ̃ oshiki amɛkɛja nomii lɛ amɛhã amɛhe. Amɛhɔ̃ɔ gbekɛbii hii amɛkɛhe ajwamãŋ, ni amɛhɔ̃ɔ gbekɛbii yei amɛkɛhe wain amɛnu. Tiro kɛ Sidon kɛ Filistia shikpɔji fɛɛ, mɛni nyɛtaoɔ nyɛfee mi? Ani nɔ ko ni mifee najiaŋ nyɛtaoɔ nyɛto mi? Kɛji nakai ni lɛ, no lɛ shwiaa ni maha nii ni nyɛfee lɛ aku sɛɛ ababua nyɛyiteŋ. Ejaakɛ nyɛŋɔ mijwiɛtɛi kɛ mishika lɛ, ni minibii ni jara wa lɛ, nyɛloo kɛtee nyɛjamɔhei lɛ. Nyɛhɔ̃ɔ Yudabii kɛ Yerusalembii lɛ nyɛhã Helabii, ni nyɛjie amɛ kɛjɛ amɛshikpɔŋ nɔ kɛtee shɔŋŋ. Shi agbɛnɛ mibahã amɛshi he ni nyɛhɔ̃ɔ amɛ kɛtee lɛ, mibafee nyɛ nɔ ni nyɛfee amɛ lɛ. Maha ahɔ̃ɔ nyɛbihii kɛ nyɛbiyei lɛ ahã Yudabii lɛ, ni Yudabii lɛ aaahɔ̃ɔ amɛ ahã Shebabii ni ji maŋsɛɛ shɔŋŋ bii lɛ. Mi Yehowa, miwie enɛ. Nyɛshiɛa shiɛmɔ nɛɛ yɛ jeŋmaji lɛ ateŋ akɛ: Nyɛsaa nyɛhe nyɛhaa ta. Nyɛtsɛa nyɛtabilɔi lɛ, nyɛbuaa nyɛtabilɔi fɛɛ anaa ni nyɛfãa. Nyɛkɛ nyɛkɔi asɔa klantei, ni nyɛkɛ adɔi lɛ asɔa akplɔi. Mɔ ni yɔɔ wudɔwudɔ tete akɛɛ akɛ, mihe wa. Nyɛ jeŋmaji fɛɛ ni jwere shi kɛkpe, nyɛhe afea oya kɛbaa, ni nyɛbuaa nyɛhe naa yɛ jɔɔ lɛ mli. Yehowa, ha ota lɛ aba abatua amɛ. Maji lɛ asaa amɛhe koni amɛba kojomɔ jɔɔ lɛ mli. Jɛi, mi Yehowa, mibata makojo maji fɛɛ ni jwere shi kɛbɔle lɛ yɛ. Nyɛfolɔa amɛ nyɛshwiea shi tamɔ afolɔɔ ŋmaa yɛ nikpamɔ be mli lɛ. Nyɛnaanaa amɛ tamɔ aŋaa wain yibii yɛ wain tsɔne ni eyi tɔ mli kɛyashiɔ wain lɛ bɔiɔ hoo lɛ, ejaakɛ amɛyitsoŋ wa tsɔ. Gbɔmɛi akpei akpei abɔ yɛ kojomɔ jɔɔ lɛ mli. Jɛi ji he ni Yehowa gbi ni eshɛ eta lɛ baaba yɛ. Hulu kɛ nyɔɔŋtsere ewo duŋ, ni ŋulami efɔ̃ɔ kpɛmɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 16 kɛyashi naagbee. Nyɔŋmɔ aaajɔɔ emaŋ lɛ. Yehowa miihu kɛjɛ Zion, ni egbee miijije kɛjɛ Yerusalem. Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ miihoso, shi Yehowa ji abobaahe ha emaŋ lɛ, kɛ mɔɔ ni wa hu ha Israelbii lɛ. Kɛkɛ lɛ nyɛaana nyɛle akɛ mi ji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mihiɔ Zion, migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Yerusalem aaatsɔ maŋ wulu krɔŋkrɔŋ, gbɔi nyɛŋ enɔ amɛye kɔkɔɔkɔ dɔŋŋ. Nakai gbi lɛ gɔji lɛ anɔ aaayi tɔ kɛ wain tromii, ni aaana tsinai yɛ gɔŋ fɛɛ gɔŋ nɔ, ni nu aaaho yɛ Yuda jɔi lɛ fɛɛ amli. Nuhiŋmɛi aaaho kɛaajɛ Yehowa we lɛ, ni eeeyaha akasia jɔɔ lɛ nu. Egypt aaatsɔ shia ŋa, ni Edom aaatsɔ shikpɔŋ ni egbo, ejaakɛ amɛbatua Yuda shikpɔŋ lɛ, ni amɛshwie enɔ bii ni efeko efɔŋ ko lɛ ala shi. Mato mɛi ni agbe lɛ ala he owele. Mikɛ mɛi ni yeɔ fɔ lɛ ahe ekeŋ amɛ. Shi kɛyaashi naanɔ fɛɛ lɛ, gbɔmɛi aaahi Yuda kɛ Yerusalem, ni mi, Yehowa, mahi Zion gɔŋ lɛ nɔ. Hallelujah.